Exam inyang Nobyembre, mas ditak la uling mas masakit ya kanu iti kumpara karing mengalapas a eksamen. Pakibaluan ta ing detalye. Mipas no no pakiramdam di Joe Argel ampong Abigail nang abalu dang mipasar na la king eksamen da king nursing licensure exam ning Professional Regulatory Commission para karing nursing graduates. Kalupa nang Joe Argel a maragul sakripisyu uling pekatutukan ing kayang pamag-review. Overwhelmed, overjoyed, kang feeling ko, it's the fruit of my hardships and sacrifices po. Feeling ko itang every second counts. Ang bala ko, matatagal kung matatagal keng oras. Samantalang matula ne man i Abby, uling e na maibug aisip na mipasar ya, uling sobra ing sakit. E ku expect na mipasar ku kasi, in the first place, ita pung exam a tinake ku, masakit ya pu compare pu kanu keng June. E ku balu nang panandaman, pero ngeni pung balu ku nang mipasar ku, syempre, wala pu, mebunutan kung kay, tinik. Base king tala ning PRC, iti ne ing pekamarakal a kinanuang exam, nung alus 40% la mu reng mipasar king NLE, 54,360 la reng kinanuang first timers, oneng 26,831 la mu reng mipasar. Samantalang migit 40,000 naman reng repeaters, at 10,000 la mu reng mipasar. Uling ditak la mu reti, meme ne mang warning ing CHED kareng eskwela makimababang board passers. Na nung ninu man etang mig-fall below the national passing percentage for 5 years, so mi-issue-han nang warning data. Lawen mi la reng results. So if they fall below the national passing percentage, so definitely baka ipa-phase out na ing program da, nursing program. Samantala, nilino ning PRC na parehu la mu reng type of questions a ginamit da king eksamen. Nung ikaba da ne mu ing schedule ning eksamen king Hulyo ampong Disyembre, a dating Hunyo ampong Nobyembre, ba makapagsadya la reng mag-eksamen. Walu lang pamilya ngeni reng migaganaka, uling anggang ngeni, e ro pa mu rin akakit deng kapamilya ra a mebating king dayat malat, kabang malasan la king probinsya ning Zambales.